Sizi duyuyorum. Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız? İyiyim ve duyuyorum. Bu elimdeki megafonu satmak istiyorum. Dostum, seni bal gibi duyuyorum. Beni duyuyor musunuz? Çok iyi duyuyorum. Güzel. O zaman neden hala onu kullanıyorsunuz? Çünkü çok alçak sesle konuşuyorum, sesim hiç çıkmıyor. Onu bir kenara bırakın. Ne kadar para istiyorsunuz? $50 istiyorum. Sen delirmişsin. Teklifin nedir? $5. 20. 5. Biraz daha veremez misin? Kurtarmaz. $20 olmaz mı? $5. İster sat, ister götür. Tamam, $5 olur. Tamam, anlaştık demek. Biliyor musun? Neyi? Sesin yükseldi.